Sino nag-swimming? Nice yun. Sino pagid? Nice ibon. May ball pa. Sino pagid nag-swimming dyan? Nice yun. Na si dinosaur pagid. Pila ka bilog dinosaur? Pila ka bilog dinosaur mo nag-swimming? Ha? Ha? Si Duck ya. Nag-swimming man si Duck? Where's the duck ya? Where's si Duck ya? Abo. Din si Duck, be? Be? Pakita na na, be? I see you. I see you, Duck, be? Oh, nag-ibon. Nulog ball mo. Batang to ball. Nga mo si dinosaur, kintakas mo ran, ha? Ay, mapanaw rin si dinosaur? Ay, may ano si dinosaur? Dirty? Dirty?